Powstania śląskie latoś. Wiecie, snochwiołek jest we sierpniu i że Blank nic nie żykna ani o powstaniu warszawskim, ani tym tuplym i o powstaniach śląskich, które też wypraskli w tym kosokowym miesiącu. Ale nie szczymo, bo wszędzie w radiokach, we wszystkich telewizjach sztejcy jednym cięgiem rządzi się o tym stopierońsko-tragicznym i usmolonym powstaniu warszawskim, a i że my Ślązoki są my ze natury szpasowne, mamy radę roztomajtewice, żykna jednakowoż dzisiaj coś o tych naszych śląskich powstaniach tela i że będzie to jak to na takiego wigejca jak go przystało mocka szpasowne. Dajcie pozór. Z kuli przylежitości jary stagu rocznicy wyprasknięcia sam tutaj na Śląsku pierwszego i drugiego powstania śląskiego, żurnalista tego naszego Zeitunga Gońca Górnośląskiego nawiedził wnet stuletniego Bonifacego Śliwy, wywołanego sam już u nas powstańca i działacza śląskiego. Panie Śliwa, byliście przy pierwszym powstaniu. Jak do tego doszło i jaki to miało fajrant? Pierwsze powstanie to było tak. Powyciągali mi wszystkie stare pistule ze chlewików, kamerlików i kaj tam jeszcze one byli poskludzane od I wojny światowej. Trafiło nos się poruch i powiedzieli się, co pójdziemy na ten Annaberg. Ale te gizdy Niemcy się zwiedzieli i już się tam na nos cyktowali ze gewerami. No i co było dalszy? Pyta się ten docierny żurnalista. Ano, kiedy się już przykwanskali do tego Annabergu, to Niemcy gruchli ze tych gewerów, a my pipli. No dobra, to było pierwsze powstanie. A jak było w tym drugim? Tak jakoś za rok już zaśmy się spichli, no ale już te roski to my się lajstli pora gewerów takich, jakie mieli przodzi Niemcy i zaś ich lejzymy na ten Annaberg. No i co było dalszy? To było dalszy? Niemcy, ale już się zwiedzieli, kiera mamy tych gewerów, narychtowałem dzisiaj sam pora gryfnych kanonów i na nos już wachowali. I kiedy my znodli się przy tym Annabergu, to oni festejnie gruchli, a my już zaś pipli. No wiecie, a to takoż to było też jakoś z tym trzecim powstaniem, panie Bunuś. No, zasig na bezrok trafili my się w chlewików od starej malizliny, ale bez tuż. I że my dostali 2 razy po życiu, to te roski byli my już ważny monter i od jednego Żyda sprawili my się 3 takie kanony, jak te dioseckie Niemcy. No i do kupy kwanskomy się na ten Annaberg Nikełońskiego roka. No, byliście teraz lepsi uzbrojone, to i całkie powstanie musiało być ci przecież inaczej wyglądać, prawda? Pyta się zaś ten docierny żurnalista. A dyci, że inaczej, kiedy my już przysmycyli te nasze kanony pod ten Annaberg, gawcymy się, a Niemcy na doczkaniu przykrojeli ci tako festelnie dupno kanona, kiedy się Ruboberta mianowała i oni jeszcze nie gruchli, a my już. I to było ze tymi naszymi powstanioma podług Bonusia Śliwy. On już nie żyje, porarod, ale to się richtig wspominał. Eugen z Ploków.